Molweni boringo. Ya, ndiyanazi niyagodola nangoku zinja. Niphethwe indlala. Ya, shumane ngoku, hayi. Zawufuneka madoda niyaba i-insurance uba ninazo ngoku, niyobhatala ii-insurance zenu because ziyabila for nina. Amankazana ublind afuna le, afuna imali. So indoda ngongani ke iyohlala ejoyintini, inywakhe ejoyintini, ilindele aba sisi banxileyo ba. Hayi bo, did Oh, oh kaphela namavrawusha ngose. Hayi, kuyalambeka. Yonke indoda ikhala ngendlala endithetha nayo, soloko kukhalwa ngendlala, wonke umntu uthetha ngendlala. Lo naye uthetha ngendlala, nalo ukhala ngendlala. Hayi, kubi, kuyalambeka, ingxele le nto ungayivala le nto ayithetha. Iyaphi le nto yenu kanje? Niyagodola okanye niyalamba? Niphethwe yindlala? Le yalapha esuswini indlala okanye nilamba? Ulamba ungakomntu. Kaloku nithunywanga madoda uba siyakwazi uvula umlomo thina sithethe. Thethe nomntu obhinqileyo. Xa ningakwaziyo uvula umlomo nithethe nomntu obhinqileyo, awuzoba nanto. Uzobe ubhizi uqhufuza nezolo, utshaye ezolo, but unumber one xa uzobe ufika ebhedini kuzobe kunzima. Uzodibana nomqamelo eyi-one. Indoda iyagodola. Ya. Papa yeni boringo. Nihlityeka kamandi usuku lelimandi le-June 16. Awugodola nini? Andikagodoli. Papa yini? Shuma nini?